Juan Kapitulo 12. Iesus pin, ana mayaldo bayo Pasko, Minea Betania, nung nuya ka rin Lazaro, ape pasublia ng mebye karing mete. Inya ka rin pin ginawa lang metong ayapunan di Kilkea, at Marta yang sinuyo. Dapot Lazaro, metong ya karetang abe ng atyu king dulang. Maria pin, kinanwayang metong alibrang ungwentong nardong alang samot, binangmal, at linyano ding bitis ng Jesus, at keskusano ding kayang bitis king buwakna, at kinatmuya ing bale king bawo ning ungwento. Dapot Judas Iscariote, metong karing kayang alagad ayang maglingo kaya, sinabi na, bakit ang gwentong iti napisaling atlong dala na sikapat at pimye karing malo ka? Ngeni iti sinabi na, uli ning gilingon niya karing malo ka. Ningeulig mapanakoya at antining atsukeya ing supot, kakwanana ing babaldug da ka rin. Jesus pin sinabi na, pobrenyong isadyana di kilking aldo ning pangakutkut ko. Uling ding kalulo, abe yung parati. Dapot ako, eyo ko parating akayabe. Ding taong malda karing may mali na Hudyos, dimdamdapin king atyo ka rin, at di natangla. Emu king uli ng Jesus, nung ebang akit daya naman Lazaro, ape pasubya ng mebye, ibat karing mete. Dapot ding punding saserdotes, pisang gunira, nung makanano riya namang patayan Lazaro. Uling king uli na, dakala ding Hudyos ame maglako, at may niwala kang Jesus. Kabukasan ing maragul akekaldan at inagon king pista, inyang dandamanda king Jesus, mameya Jerusalem. Kinanwalang sangang dutong apalma, at minela bansalubungan de, at kilisakda. Hosana! Nuwan niya itang daratang king lagyuning ginu, ing ari king Israel. At Jesus pamanakit na king metong abiserong asno, sinakeya kaniti, agpang king makasulat. Katatakot anak ng babaeng Siyon. Oy ni, daratang ya ing ari mo, makalukluk ya king metong abisero ning asna. Dating bage ero atalastas din kayang alagad king kamumulan. Dapot inyang Jesus, mipaligayan ne, kanita aga nakara king dating bage adeti, misulat la king uli na. At king ila, depatando ding bage adeti kaya. Ding kekaldan ping abena, inyang inawos ne Lazaro aluwal ibat king kutkutan, at pepasubyaneng mie ibat karing mete, minyelang patutu. King uli na naman niting sangkan, ing kekaldan ay ita, mine at sinalubong kaya, uling dindamda king ya, depatana ing malang iti. Ding Fariseyos pin pisabi-sabi ra king karelang sarili. Akakityo na, ala kong akarapat na anuman. Oy ni, ing yato tutukiyangan kaya. Ngeni ating mapila na tao Gresya, karetang pesyukyat sinamba king pista. Detipin pesilapit la kang Felipe, at tao Bethsaida karin Galilea. At kitnande, sinabi ra, Ginu, burimi ang akit Jesus. Linapit siya Felipe, at sinabi na kang Andres. At linapit siya Andres ampon ni Felipe, at sinabi ra kang Jesus. At Jesus mekibat ya karela, ngana. Dinatang na ing oras, ami paligayan niya ing anak ning tao.
ing katutuan sasabihan ko kay kayo. Subaling ing binutil ning trigo, manabuyak ing gabon at mate, manatili yang bukod dili na. Dapot nung mateya, magdalang dakal abunga. Ing malugod king biyena, ibating ne. Ating ninumang kasaman na ing biyena kete king yato, ingatan ne, king biye alanganga. Ninuman ing taong susuyo kanako, tukiya kanako, at nung nuko ka rin, karinya naman ing talasuyo ko. Nung ninuman susuywa na ako, iti, puryaneng ibba ko. Ngeni malilingas-gas siya ing kaladwa ko, at nanong sabihan ko, ibba, iligtas mo ko king oras ay iti. Dapot king uli na ni timuring kasangkanan, mineko king oras ay iti. Ibba, paligayan me ing lagyo mo. Kanita, di natang iswalang iba't banwa. Ngana, pe paligayan ko ne, at paligayan keng pasibayo. Ingke kaldan ping at yu makatalakad ka rin, at dindam na. Ngana, king duruldul. Ding aliwa, ngara. Ing meto ngayangel pek sabyane. May kibat ya Jesus at sinabi na, eking uli ko di natangya ing swalang iti, nung eking uliyo. Ngeni ing kayatulan king yatong iti. Ngeni ing prinsipe na niting yato, miugseya. At ako, nung mitas na ako king katasan, manibat keti king labuad. Ding sablang tao, dalan kula, kanako mo rin. Dapot iti sinabi na, patalastas na, nung nanong adle kamatayan, ing ikamate na. Ingke kaldan pin may kibat kaya. Dimdam mi na king kautusan, king ing Kristo manatili yang alang kapupusan. At bakit sasabihan mo, kailangan king ing anak ning tao, mitas siya king katasan. Nino iting anak ning tao? Jesus pin, sinabi na karela. Ditak ng panahon, aatyokeko ing sulu. Lumakad kayo hanggang atyokeko ing sulu. Bang enako arakap ning dalumdum. Ating lalakad king madalumdum. Enabalo nung nuya mame. Kabang atyuke kayo ing sulu. Maniwala ko king sulu. Bang maging anak nako ning sulu. Dingbagi adeti sinabi nung Jesus. At may koya. At selikuta nala. Dapot agyang di na patyang dakal ang mala king arapanda. Makanyan man. Ela may niwala kaya. Bang matupad ing amanong gingkas ng Isayas amanula. Ginu, ninong may niwala king kekeng balita. At kanino ya mi pakilala ing takde ning Ginu. Uli na niting sangkan, ila ela milyaring may niwala. Kanitapin, miyuman ng sinabing Isayas. Iya binulag no dig matara, at pepasyas no ding pusura. Magkang akit da, karing matara, at atalastas king pusura. At may balik lalub, at ako, pakayapan kula. Dingbagi adeti sinabi ng Isayas, uling ikit na ing ligaya na, at minyabiya tungkol kaya. Makanyan man, pati karing pekapun, dakal lang sinalpantaya kaya. Dapot king ulira ding Fariseyos, era pisyag iti, magkang itabiro king sinagoga. Uling kaluguranda pa ing ligaya ding tao, maygit king ligaya na ning Diyos. At Jesus kilisak na at sinabi, ing maniwala ka na ako, ka na ako maniwala, nung ketang may tubod ka na ako.
Ating lalawe kanako. Lalawe ya, kanitang mitubod kanako. Ako dinatang kong metong asulu king yato. Bang ing ninumang maniwala kanako. Eya manatili king dalumdum. Ating ninumang makaramdam king amano ko. At natuparan. Ako, eke atulan. Ulig ko dinatang king yato. Bang atulan ke ing yato. Nunge bang ikabus ke ing yato. Ing misasakwil kanako. At natatanggapan ing amano ko. Ating metong amatol kaya. Ing amanong kanakong sinabi. Yamurin ing matol kaya. King taulingaldo. Uling eko midnyabi king sarili ko. Nungay ing ipang mitubod kanako. Di na nakong metong akautusan. King dapat kong igkas at sabihan. At balo ko. King ing kautusan na. Biye alanganga. Ing bagay ping sasabihan ko. Agpang king sinabi na kanako ning igpa. Makanyan kong sasabihan.